1987 senesi qırımtatarlarnıñ Moskvada keçirgen narazılıq aktsiyası tek bizim halqımız içün degil de, bütün sovet devleti içün müim vaqia oldı. Çeşit tarihçılarnıñ fikirine köre, aynı şu aktsiyadan soñ sovet devletinde demokratik areketi başlandı ve neticede totalitar rejimi yıqıldı. Qırımtatarlar içün ise 1987 senesi yüz bergen vaqialar, halqımıznıñ kütleviy şekilde Vatanğa qaytuv oğrunda nevbetteki ve eñ müim adımlardan biri oldı. Üyken nesilimiz bunı yahşı bile. Amma genç qırımtatarlar 30 yıl evel olğan vaqialarnı bilmey. Moskva vaqialarınıñ maqsadı, sovet ükümetini qırımtatarlarnıñ meselesini çezmege mecbur etmek edi. Amma yüzlerce qırımtatarlarnı Moskvağa barıp, Vatanğa qaytmaq aqqını açıq talap etmege kim ruhlandırdı? Böyle adamlardan biri Bekir Umerov oldı. O, milliy areket aqqında balalıqtan bile edi. Özbekistannıñ Margilan şeerinde Umerovlarnıñ evinde areketçen adamlar toplana ve Qırım mevzusı yañğıray edi. Bizim yanımızda qonşu olıp dayımlar yaşay ediler. Zekki dayım Kadırov milliy areketniñ faal iştirakçisi edi. Em bizim azbarlarda intsiativniklerniñ körüşüvleri olıp keçe edi, cemaat toplaşuvları olıp keçe edi ve başqa areketler, yani maşinkada dokumentler basmaq, o gizli yapıla edi, amma biz onı köre edik. Genç Bekir büyüklerge yardım etmege tırışa edi. 1974 senesi baarde ağası ve onıñ dostu ile o, bildirmeler yazıp tarqatmağa başladı. Ve birden KGB onı nezaret altına aldı. Bildirmelerniñ müelliflerini yazılarından tapmaq içün Fergana vilâyetiniñ bütün mekteplerinde imlâ keçirildi. Diktant sekizinci sınıfta olmaq kerekmey edi, bizde oldı diktant. İ diktantnı yazğanda bile men özümde duya edim, anda pek çoq tanış sesler, aytayıq, sözler, aytayıq, bizim listovkalarda yazılğan edi. Pust каждый iz vas sprosit sebâ, lüblü li ya svoyu rodinu, naprimer, işte, rus tilinde, ebet, bizim listovkalar edi. Bu diktantnıñ içine de anda, işte, sovetskiye soldatı gde-to voyevali, i каждый iz nih spraşival sebâ, lüblü li ya svoyu rodinu. Znaçit, oni, krome bukv, tam poçerki kakim-to obrazom predloženiye tselıye sverâli. Şay etip, olar bizni tapqan ediler, tutqan ediler. İlmi ve Bekir Umerovlar ve Elver Suleymanov sovet devletine qarşı bildirmeler tarqatqanları içün qabaatlana ediler. Umerovlarnıñ evinde tintüv keçirilgen edi. Olarnı apis cezası ile qorquta ediler. Mahkeme bir qaç kere lâğu etildi. Neticede balalarnen qonuşıp, olarnı serbest qaldırdılar. Perestroyka başlağanda Umerovlar Krasnodar vilâyetiniñ Krımsk şeerinde yaşay ediler. Devlette yüz bergen deñişmeler qırımtatarlarğa ve sürgün etilgen başqa milletlerge Vatanğa qaytuv ümütini bağışladı. Teşebbüs gruppaları faal areket etip başladı. Çeşit şeerlerde toplaşuv ve mitingler keçirile edi. İmza toplay ve halq vekilleri devlet yolbaşçılarınen körüşmek içün Moskvağa yol ala ediler. Böyle delegatsiyalardan biri paytahtqa 1987 senesiniñ mayıs ayında bardı. Aynı o zaman, mayıs 17 künü, Bekir Umerov apansızdan açlıq ilân etti. Bir kimsege bir şey aytmayıp turdım, ayaqmaşinam bar edi, oturdım ana ayaqmaşina çıqa bir dört kilometr merkezge barıp, Krımsk şeeriniñ merkezinde telefon, telegraf merkezi bar edi, anda kirip yazdım, işte, blanklar aldım, ruçkaları bar, yazdım, Znak protesta protiv natsionalnoy diskriminatsiyi krımskih tatar, obъявляем голодовку, голодовку прекращу в случае приема krımskotatarskiy delegatsiyi Gorbaçov dep, Gorbaçovnıñ adına da telegramma yolladım. Menim haberim yoq edi, anda bir dülber yaş qızçıq otura edi, sarı, maña oşap, o qırımtatar eken, men ondan haberim yoq edi, o böyle oqudı, o endi oqup bitirgence men kettim. Qayttım, o deseñ, O qızçıq ele telegramma olsun, başqa bir şey olsun, yasaq eken, doğru Moskvaya yollamağa kerek eken, işte naçalstvosına, a tamam saat yarı gecede on yedinci mayıstan, on sekizinci mayısnıñ gecesi edi, saat on ekige yaqın gece. O alğan doğru, men daa evge yetip kelmeyim, a menim telegramma endi Moskvağa yetip barğan. Açlıqnı başlap Umerov sağlığını telükege attı. Çünki açlıqnıñ qaidelerini bilmey, o, birisiniñ tevsiyesini diñlep, tuzlu suv içip başladı. Birinci aftada balaban zararı oldı sağlığıma, çünki men bu 200 grammlıq stakannı aman-aman yarısına qadar tuz töküp, içine daa borjom edim, ne edi, gazirovanıy suv töküp, daa onı suvnen qarıştırıp, qaşıqnen, bunı içmeye tırışa edim. Kene yahşı çoq içip olamay edim, amma o yete edi. Bu poçkalarıma. Sanki anda bir bıçqınen birev bıça. Ne yuqlap olasıñ, ne oturıp olasıñ, ne yatıp olasıñ. Em pek müşkül alda edim. Novorossiysk şeerinde yaşağan professornıñ tevsiyeleri oña tedaviylenmege yardım etti. Umerov çoqraq suvunı içip, özüne keldi. Amma pek azdı. Sağlığını onlarca ekim nezaret ete edi. 17 ya 18 ekim tapılğan Krasnodar ülkesinde qırımtatar ekimleri, olar da erinmeyip, o vaqıt aytam da, pek yüksek seviyede edi qırımtatarlarnıñ areketi. O, bütün Krasnodar ülkesinde, bilmem, 100 kilometrden ziyade Krasnodarnıñ artından kelgen ekimler de bar edi. Episi toplaşıp, işte, meni analizlerim ögrenip, bilgenlerine köre bir şey ögretmege tırışa ediler, amma bilgileri, kerek bilgiler olarda yoq edi, amma ep bir kontrol yapa ediler. A bu laboratoriyanıñ yolbaşçısı qadın, men tanığan insan degil, amma ağama soñ aytqan, nasıl bu siz analizler ketiresiz, bu böyle analizlerniñ neticesinde normal şekilde insan olmay edi, rezultat analizov, nu, malo što nestandartnıy, kak bı olmay edi. Nasıl, ne bar, ne yoq, dep sorağan vaqıtte, soñ ağam añlatqan, bele-bele açlıq tuta. Soñ bu qadınçıq da aytqan, siziñ qardaşıñızğa, mına bu analizlerge baqqanda, nu, endi, v obşem, şimdi bitirmese, yaramay bitmek mümkün. Buña baqmadan, Bekir Umerov 30 kün devamında açlıq tuttı ve öyle de birden açlıqnı toqtattı. O, Andrey Saharovdan mektüp aldı. Namlı alim ve uquq qoruyıcı yazğan mektüp alâ daa Umerovnıñ evinde saqlı tura. Dorogoy Bekir otpravil telegrammu Gorbaçövu. Prosil Gorbaçöva obratit vnimaniye na plaçevnoye položeniye krımskih tatar. Proшу vas prekratit golodovku, vaşa jizn nujna narodu i vaşey semye. S uvajeniyem, Andrey Dmitriyeviç Saharov. Bekir Umerovnıñ açlıq ilân etkeni aqqında haber qırımtatarlar yaşağan er bir köşege tarqaldı ve çoq adamnı areket etmege ruhlandırdı. Neticede Moskvada beklenilmegen miqdarda adam toplandı, yüzlerce qırımtatar, erkeklerden ğayrı balalı qadınlar mında miting keçirdiler, halqara jurnalistlernen qonuştılar, devlet yolbaşçılarınen körüşüvler talap ete ediler. Ve öz maqsadına iriştiler, sürgün etilgen halqnıñ meselesi bütün dünyağa yañğıradı. Sovet Birliginde ise qırımtatar meselesi boyunca devlet komissiyası tizildi. Tezden bizim baba-dedelerimiz kütleviy şekilde öz tuvğan toprağına, 1944 senesi 18 mayısta çıqqan evlerine qaytmağa başladı. Olar Vatanda yañı ev qurmağa tırıştı. Olarnıñ arasında Bekir Umerov da oldı. O, Qırımğa şu 1987 senesi qayttı.